Bueno, la película sí la viste, la de la Barbie. ¿Qué te pareció? A mí, la verdad, yo me obsesioné de una forma insana con la película y he hablado más de lo que debería de ella en mi newsletter, que de hecho aprovecho para decir que el tema de hoy eh, viene del newsletter de hoy, porque yo quiero tratar de que los newsletters luego pasen a hacer una charla acá en los streams para poder como profundizar, pero también para poder hablarlo en grupo, ¿no? De estos temas que yo siento que son para discutirlos en grupo. Y bueno, el tema del newsletter hoy fue ¿no? Que se llamaba Gracias Goku y Barbie por darnos permiso para crecer. Que el newsletter debería tener un link aquí o sea, debería tenerlo de alguna forma. Cuando hago estas charlas, ya va, se me olvidó poner el emoji que era. Debería ser el emoji. No, este no. Este. Y no este. Ajá. Aquí en la broma este. Bueno, debería tener el coso de Brutalmente Honesta, capaz cuando haga este tipo de stream que sean como la continuación del Substack, de lo que publico en el newsletter, ponerlo por acá en algún sitio para que la gente también vaya para allá. Pero Dragon Ball nunca, qué ladilla. Yo cuando era niña y mis vecinitos hablaban de un tal Dragon Ball Z, yo pensaba que decía Dragon Poseta. Dragon Poseta está muy bueno. Me gustó mucho la cuestión existencialista y de identidad, pero el humor y los chistes creo que pudieron ser un poco más sassy y más aviones, aunque amé a la Barbie loca. Sí, la Barbie rara obviamente es el mejor personaje junto a Ken de esa película. Sí, no, eso estuvo muy fino. Yo siento que mucha gente, no diría que malinterpretaron, pero sí como que se fueron como quizás por la interpretación más fácil de la película, ¿no? Es una película feminista y tal, pero yo siento que la película estaba planteando cosas, muy existencialistas y mucho más profundas sobre la existencia humana, no sé, que muchas interpretaciones que vi, ¿no? Por lo menos yo, como siempre ando en un trip místico, ¿no? Siempre le quiero buscar como esa vuelta a las cosas. Pero el humor y los chistes creo que pudieron ser un poco más sassy y más aviones. A mí lo que me gustaron mucho de los chistes lo que me gustó de los chistes fue que como que lo hicieron de una forma muy, o sea, como que eran muy chistes para burlarse de los hombres millennials. Y eso me dio risa, toda como I'm Just Ken, por ejemplo, el peo de los tipos tocando guitarra en la fogata, ¿no? Así una y otra vez, ¿no? Lo del Padrino, me dio mucha risa eso, porque siento que ya hacía falta como que algo en el mainstream se burlara como tan abiertamente de ciertas cosas como muy específicas, como muy, no sé, que no son lugares comunes para burlarse, ¿no? Toda la creación de Moyo Dojo, Casa House, todo eso, me pareció, sí, no sé, como muy acertada y quizás como, no sé, poco predecible. Yo no esperaba que la Barbie le fuera a dar tanto con el caño a los hombres. o no a los hombres, sino como a la masculinidad, ¿no? Como esa masculinidad, ¿no? Creo que el humor me recordó un poco a Zoolander. Mira, fíjate.
no sé, o sea, yo vi Zoolander, a mí me encanta Zoolander, la verdad, la cara de de Ben Stiller cuando esa cara me encanta. Y bueno, Zoolander de esas películas eh, como tontita, pero graciosas, ¿no? Pero no sé si me recordó a Zoolander, la verdad. Pero Zoolander a mí me encanta Zoolander. No sé cómo llamarle al tipo de humor. A mí me encantó que estaba dirigido, a quién estaban dirigidos los chistes, pero el género del humor me dejó algo mixta. Es que sí, era un humor, digamos que era un humor, por ejemplo, a mí me pasó que me reía de vainas que nadie más en la sala de cine se estaba riendo. Y yo digo, bueno, claro, o sea, es lógico que no se estén riendo porque sí, era un humor que no a mí me pareció que no era un humor como tan fácil en la mayoría de las cosas. O no sé si fácil, pero, o sea, no es que no, es que no sé cómo explicarlo. Era un humor que a mí me pareció de cierta forma, no sé, como, no sé, de alguna forma con cierto grado de sofisticación, como yo con mi pijama y mi chaqueta, más o menos así me pareció. Pero bueno, eh, nada, justamente en el último stream llegó este chico Lucas a contarnos que se había muerto Akira Toriyama, que fue el día de la mujer, ¿no? En la madrugada del Día de la Mujer, que casualmente también era el cumpleaños de mi esposo. Y desde ese mismo momento yo me quedé así como que, verga, esta es una sincronía muy loca, ¿no? Como que es una casualidad muy extraña que un ícono, digamos que de la masculinidad infantil o de la niñez masculina, eh, que, que sigue teniendo tanta relevancia, ¿no? Y que de repente hay chamos que no dejan ir y que, por ejemplo, hay como mucha gente que trata de sobreanalizarlo y ver cómo se puede rebuscar para interpretarlo, ¿no? Que está bien, o sea, yo no estoy en contra de que se reinterpreten las cosas y que se les busque más sentido del que realmente tienen, porque yo justamente hice eso en el newsletter de hoy, pero sí a veces me parece que es como el hecho de que estés, no sé, viendo Dragon Ball desde la perspectiva de, no sé, el manifiesto comunista, no quiere decir que Dragon Ball no sea una cosa para niños, pues entonces como, no quiere decir que está como, o sea, si somos sinceros y como que mmm, dejamos claro el hecho de que estamos consumiendo algo que es para niños y que bueno, estamos analizando algo que es para niños y que fue creado para niños, al igual que la película de Barbie, que es una película de un juguete. Creo que se pueden tener como conversaciones un poco menos soberbias, pues. Y a mí me encanta ver ese tipo de cosas, de análisis, de vaina, de voy a analizar este capítulo de Sabrina, la bruja adolescente, voy a analizar, ¿no? Como que, y le dan unos enfoques todos como burda rebuscados y burda de, sí, pues como de intelectualoides y tal, y bueno, está fino. O sea, a mí me gusta consumir ese tipo de cosas. Pero creo que a veces lo que se nos olvida en el camino es como, estas son cosas para niños. O sea, no le pidan peras al olmo, pues como que son cosas para niños y podemos entenderlas ahora de otra forma, pero son cosas para niños, pues. Entonces, bueno, me parece que gente que quería justificar
el seguir trayendo una cosa de la infancia a la adultez, tratando de, no sé, de rebuscarse para analizarla, un poco como que no estaban dejando ir a esa infancia, justificando lo que estaban haciendo, porque bueno, porque como lo estoy analizando intelectualmente, eso por una parte, ¿no? Pero por otra parte, hay chamos que, o sea, literal, aún siguen tomándose esto, o sea, como que lo tienen muy integrado en su presente, que está bien, y justamente uno de los puntos que tengo en el newsletter es que está bien, que a veces necesitamos refugiarnos en cosas de la infancia, pero hay veces que se pasa como un poquito la mano, se nos puede pasar la mano con eso, pues. Este, y eso por ahí. Luego, bueno, claro, a mí me pareció que fue como una sincronía muy arrecha eso, ¿no? Que se muriera un ícono de la infancia masculino el día de la mujer, porque era como una forma de... ja, sí, es como una forma como de... Suena feo decir que una muerte es un regalo, pero es un poco como que fue una, una cuestión simbólica que pasó un poco para que nos podamos encontrar en la adultez, ¿no? Las mujeres que ya eh, desde muy temprana edad estamos allí, ¿no? En una adultez adelantada. Tengo entendido que hubo mucho tonto que se rió porque el anuncio de la muerte de Toriyama fue el mismo día que el de la mujer. Sabes que a mí no me da risa, más bien es lo que te digo, ¿no? Me parece muy bonito. O sea, bonito, no me parece bonito que se muera alguien ni nada, pero sí me parece como muy simbólico, ¿no? Así como siento que gran parte de las quejas que tenemos las mujeres y las feministas con los hombres tienen que ver con una cuestión eh, de ciertas mañas infantiles que mantienen los hombres, ¿no? Por ejemplo, este típico caso de los hombres que se casan y quieren que las esposas sean las mamás y les laven todo y les cocinen y les hagan esto y lo otro. Eso es un síntoma infantil, ¿no? O sea, eso es una es una maña infantil, ¿no? Que afecta por completo el desarrollo de la mujer, ¿no? O bueno, el día a día de la mujer, porque tiene que ocuparse un pocotón de vainas que se podrían estar compartiendo, ¿no? Un pocotón de tareas que se pudieran estar compartiendo. Entonces, eh, pa- la muerte de esta infancia, o sea, soltar esta infancia simbólica, siento que en algún nivel psicomágico o inconsciente puede ayudar a los hombres también a darse cuenta que bueno, que son adultos, ¿no? Y es un poco como soltar la infancia y soltar, eh, bueno, como esa justificación de la irresponsabilidad, ¿no? En ese tipo de labores, por poner un ejemplo, ¿no? U otro tipo de cosas, ¿no? Como cualquier tipo de maña infantil que pueda tener un hombre que seguramente afecta de una u otra forma a las mujeres que lo rodean. Bueno, y fíjate que la infancia de ellos está mucho mejor vista, o al menos se le tolera más. Claro, claro, bueno, típico, ¿no? Esto, bueno, ya lo dijo Lindsay Ellis, ya lo dijo
ContraPoint, o sea, que mencionó, que otras personas lo han mencionado, ¿no? Que siempre los gustos femeninos, eh, especialmente en la niñez y la adolescencia, son muy burlados, ¿no? O sea, siempre las cosas que le gustan a las niñas son ridículas, son estúpidas, pero bueno, no, con Dragon Ball, no, solemnidad, solemnidad total. No, porque Dragon Ball Z rechísimo, pero Barbie gafa, exacto, exacto, exacto. O Twilight, pues exactamente. Sí, sí, sí. Siempre nuestros gustos están ridiculizados, ¿no? Y bueno, claro que salió más de un gafo cuando lo de la Barbie a burlarse y tal, no, yo voy a ver Oppenheimer y vaina, este, pero sin embargo, creo que, no sé, que la película de la Barbie, eh, siento que llevó a otro nivel de madurez la discusión sobre la Barbie misma, ¿no? Aunque muchos hombres no lo quisieron ver así, ¿no? Lo vieron de todas formas, menos de eso. Un equivalente contemporáneo, bueno, de que vainas que le gustan a los niños, Minecraft, este, ¿cómo se llama el otro? Todo lo que es el gaming, ¿no? ¿Cómo se llama? Fortnite, ¿no? Siento que ese es el universo de ahora. Y de hecho, en estos días fui a conseguir, mi teclado nuevo, no sé si te lo mostré. Un tecladito nuevo que me regaló José. Que a mí se me habían jodido mis teclados, todos. Bueno, me di cuenta que las nuevas jugueterías son las tiendas de tecnología y que esos son los nuevos juguetes literalmente, pues, o sea, comprar vainas para gamers. Es el nuevo... Minecraft es bastante neutral, pero claro, son más niños, claro, como en todo, ¿no? O sea, siempre seguimos con esa tendencia de que hay más niños que niñas en ciertas áreas, ¿no? Pero bueno, sí, cualquier vaina que jueguen ahorita los chamos, yo siento que es el equivalente. Y si se fijan, la verdad es que yo no sé qué hacen las chamas, las chamitas. No sé, ven tutoriales de maquillaje, eso era lo que me estaba imaginando hoy, ¿no? A qué juegan, qué hacen. Yo por lo menos las niñas que tengo cerca las veo jugando como cualquier niña siempre, ¿no? Pero no sé cuál sería el equivalente femenino de lo que es la Barbie, o si todavía la Barbie está vigente, ¿no? Yo veo que venden Barbies, pero primero son carísimas, y si les digo la verdad, yo no tengo mucho tiempo sin ver a una niña jugando con una Barbie. Sin embargo, yo casi no convivo con niñas, así que no lo sé. Pero no sé. Las Bratz, me imagino, ¿no? Las Bratz también son como de hace 1000 años ya. No sé qué se están tripeando las niñas en este momento. Me da mucha curiosidad. Pero encima de eso también les gusta... Bueno, el caso de mi hermana, a ella le encanta Roblox, los Sims, pero también Minecraft. Y coño, a muchas les gusta casi lo mismo. Pero encima de eso también les gusta maquillaje. O sea, multifacéticas, chamas. Bueno, bien, eso está buenísimo. Eso está buenísimo, que tengan distintos intereses. Yo por lo menos, mi infancia fue demasiado no binaria. O sea, yo jugaba. Yo nunca tuve ningún pudor, ni me inculcaron ningún pudor ni prohibición con los juguetes. Yo tenía carritos a control remoto, eh, tenía pistas de carritos arrechísimas que uno les daba así, hacían... Yo jugaba con muchas vainas de niños, ¿no?
cosas que, cosas que... Ah, mira, ahí estás tú, Brigitte, que te tengo en la playlist. Ah, no, pero entonces ya va. Me voy a cuidar. No, no quiero sacar tu disco antes de que salga, Brigitte. Después me di cuenta que era un poquito como, ¿sabes? Como no me voy a imponer de esa forma. Pero mira, yo jugaba con carritos, con Nintendo, o sea, yo jugaba con cosas de niños y de niñas al mismo tiempo y mis padres nunca tuvieron problema con eso, nunca nadie, o sea, yo nunca tuve conflicto con eso, aunque luego me daba cuenta que muchas de mis amiguitas no compartían los mismos gustos que yo. Pero yo tuve una infancia que yo de pana jugaba con lo que sea. Yo inventaba mis propios juegos. Yo una vez hice un juego de video que era un cartón y me encantaban vainas de niños, tipo los dinosaurios, el espacio. Inventé un juego que era como un cartón con una pantalla transparente y tú le metías una tarjetita y entonces eran como que los dinosaurios, eran unas tarjetas de unos dinosaurios que mi papá me compró y entonces los dinosaurios como que los manejabas como si fuera un títere así y jugabas con ellos. Y leen libritos, escuchan K-pop en general, bueno, se parece bastante a mi infancia. Leyendo Harry Potter y escuchando los Backstreet Boys, que es el mismo huevo disfrazado de chorizo. Y mucho Taylor Swift, bueno, y yo con Britney, Cristina, Mandy Moore. Yo también crecí con Taylor, por cierto. Coño, marica, en mi caso, a mí todo lo que me importara era Madonna y Britney, y puros discos y CDs y algún que otro videojuego. Bueno, muy parecida a mí también. Sí, yo tuve mis discos de Britney, así que los iba a comprar, así, un tripeo, ¿no? Bueno, y esa es otra, yo vivía bailando Britney Spears en mi cuarto, o sea, esa era mi mayor afición, encerrarme al cuarto a bailar Britney Spears y hacerme volada en que yo era Britney Spears cantando. Pero siempre yo era puro música y HTV y MTV y VH1 e irme a las discotiendas. Muy parecida a mí, Brigitte, muy parecida a mí. Si quieres, coloca nuevas tendencias. Marica, amo Mandy Moore, o sea, marica, Mandy Moore, ella tiene una canción que se llama My Heart Desires. Everything My Heart Desires, creo. Mandy Moore. Everything My Heart Desires. Esa canción a mí me parece que es tan buena. La escuché de nuevo en estos días y verga, y dije, esta canción es brutal. Y eso era recho porque sabes que Mandy Moore no la conocía mucha gente. Nadie compartía conmigo mi fanatismo hacia Mandy Moore. A mí me gustaba siempre como los underdogs, ¿no? Como los que no le paraban mucha bola. Chama, ¿a ti te gustó Blackout? ¿Tuviste esa época de 2007? No. En 2007 ya yo era hipster. Yo tenía 7 años, pero recuerdo la época y compré el disco. No, ya en el 2007 en el 2007 ya yo estaba haciendo Jóvenes y Sexy. En el 2007 ya yo estaba en México, ya yo estaba escuchando, un poco de bandas piedreras. Sí, ya lo del 2007 ya yo... Porque te cuento, a mí me pasó que a los 13 años yo tuve porque descubrí a The Mars Volta, que es mi banda favorita, o bueno, una de mis bandas favoritas. Y desde ahí toda mi vida cambió y empecé unos procesos prematuros, burda de loco, musicalmente, artísticamente, de mi vida y bueno, y un poco como que todo se fue a la mierda a partir de mis 13 años, que yo tenía 2020, yo tenía 20, en el 2003 yo tenía 13 años, en el 2003. ¿Y lo llegaste a escuchar? ¿Es considerado el mejor álbum de Britney? No. Ya para esa época, sí, lo que pasa es que Mandy Moore era como la cuarta princesa del pop. Exacto, estaba Britney, Cristina, Jessica Simpson y Mandy Moore. Y ahora lo reivindicaron y ahora es considerado un clásico influyente. Oh, wow, ese es el de What Bitch. O ese es el de All the People in the Sun.
A mí me gusta mucho la de Britney con Madonna. La de Britney con Madonna me gustaba incluso en esa época. Pero ya en esa época ya yo estaba en un pedo de que no, de que yo era rockera y que nada que ver el pop y que horrible toda esa vaina y que estúpido y tal. Y bueno, pasaron años para hacer las paces de nuevo con eso. No, Work Beach está en el peor álbum de Britney. Sí, no, ni idea. Ese es el de... eh, ese es el de... ¿Cómo se llama esta canción? La de It's Britney Beach. La canción de Britney con Madonna está In The Zone del 2003. Ese disco es muy bueno también. Ah, no, ¿ves? Entonces no tengo idea. No tengo idea. Pero bueno, sí. No sé qué andan haciendo las chamas ahorita. Y hoy cuando estaba escribiendo el artículo me quedé pensando bastante en eso, ¿no? Pero bueno, por lo que veo es más o menos lo mismo. Solo que, por lo menos en mi infancia, en mi caso, Moby produjo una canción en In The Zone, Moahem Ip, pero la de Moahem Ip no quedó. Ah, mira, qué interesante. Qué interesante. Ya, dame un chance para tomar agua. Bueno, pero total del caso es que ¿en qué iba? Bueno, que sí, ¿no? Que fino que igual también las chamas de ahorita estén con unos gustos más diversificados, ¿no? Pero por lo menos en mi época no era tan así. Y digo, obviamente jugábamos Nintendo y vaina, o sea, yo tenía más amiguitas que amiguitos, pero jugábamos Nintendo, no sé, hacíamos vainas de niños también, pero ya había como cierto punto en el que como que mis tendencias eran como demasiado masculinas para ella. En ese disco está Toxic, que por cierto se lo ofrecieron primero a Kylie. Ah, mira, qué interesante, porque sí tiene un aire a Kylie y sería muy arrecha una versión de Kylie Minogue de Toxic. Sí me la imagino totalmente con su voz. La escribió la misma mujer que escribió Can't Get You Out of My Head. Ah, mira. No, pero eso, escucha Blackout un día de estos. Ahí está Give Me More. Ajá, esa, la de It's Britney Beach, ¿no? You want a piece of me. Sí, claro, esa. Sí, el 2007, el famoso 2007 de Britney. Claro. Fíjate que qué interesante pensar ahora por todo lo que ella estaba pasando en ese momento, ¿no? O sea, después de leer el libro, wow. O sea, una locura total, literalmente. Pero bueno, siguiendo aquí con el tema, yo siento que la película de Barbie, yo siento que la película de Barbie y todos los tributos que se están haciendo en la realidad por la muerte de Akira Toriyama son ritos colectivos. Chama, yo con los niños yo no podía, a todos les incomodaba, me trataban de distinto y no, claro, entiendo totalmente que te pasara eso. Porque sí, los niños con los niños, es raro porque los niños con los niños tienen como muchos códigos que de repente, y esto no solo pasa con los niños, también con los hombres, que de repente si hay una niña, digamos que más cercana a lo masculino, como que la abrazan fácilmente, pero a un niño más cercano a lo femenino o a otro tipo de niñeces, no los aceptan tan fácilmente. Y yo diría que eso es hasta, o sea, culpa de un pocotón de vainas, pero yo digo que también es como parte de las mismas familias, ¿no? Pero bueno,
yo como era una niña que me acercaba bastante a lo masculino, me pasaba eso, ¿no? Este, pero sí, o sea, entiendo que o sea, si los niños, en, los niños varones, pues, solo entienden solo entienden y aceptan la masculinidad, a mí me parece, ¿no? Entonces, venga de otro niño o venga de una niña, solo entienden como ese código. Siento yo, no sé, me parece, ¿no? Pero creo que eso es culpa de sus familias, me parece a mí. Pero bueno, total que yo siento que bueno, que ese fenómeno masivo de la Barbie fue muy interesante, o sea, que sucediera una cosa tan... Ajá. Bueno, ya, voy a terminar con esta idea. Yo siento que el fenómeno masivo de la Barbie fue algo muy importante, especialmente porque fue una gran trampa, un gran caballo de Troya, y lo que para el 80% de la gente fue un faranduleo, fue también para, fue como una sorpresa, pues. Ay, me quedo pegada en mis propios pensamientos. A ver, y todos a mi alrededor me echaban la culpa, claro, qué chimbo, Brigitte. Ahora bien, con las niñas tampoco era del todo fácil llevarme, creo que era más que todo por mi neurodivergencia también. O sea, no solo la parchita, ok, sí, un poquito chiste picante. Pero bueno, sí, o sea, tu newsletter me dejó pensando cuál podría ser mi rito, cuál podría ser mi Goku o mi Barbie. Lo tengo, capaz sí, pero no sé. Verga. Capaz todavía no ha llegado para ti, me parece. Pero tendría que ser algo. A ver, búscalo tú en tu cabeza. Algo de tu infancia que esté profundamente ligado a tu identidad de género, que sea infantil. No puede ser, o sea, no puede ser no infantil, ¿no? Porque claro, tú me dices Madonna, Britney y tal, bueno, capaz la muerte de Madonna, la muerte de Madonna, capaz es Jennifer López, no sé, no entiendo, no entiendo, pero sí algo infantil que esté relacionado a tu identidad de género, que cuando pase algo simbólico con respecto a eso, tú sientas que soltaste algo de tu infancia. Pero quizás viene en el futuro. Quizás para la gente de tu generación viene en el futuro. Porque estas son cosas muy de la gente de mi generación, a mí me parece. Alguna vaina paradigmática que pase. Alguna vaina paradigmática, no sé. Bueno, yo adoro y amo Pokémon, pero eso no tiene mucho que ver con mi identidad de género. Pensando. Sí, hay que buscarlo. Tiene que ser algo paradigmático de la generación, no sé. Pero, bueno, y especialmente el final de Barbie, que se muera Kylie, puede ser. Exacto, puede ser.
Ayer yo estaba hablando con José, y esto es una, ahí serie adulte, mi Kylie. Ayer yo estaba hablando con José, y esto es una vaina que yo pienso de vez en cuando así, de tiempo en tiempo. Verga, cuando se muera Bjork. Verga, cuando se muera Jerry Seinfeld. Verga, cuando se muera Jodorowsky. Verga, cuando se muera Shakira. Y me voy en un rabbit hole pensando cuando se muera este, cuando se muera el otro, cuando se muera el otro, que, o sea, inevitablemente va a pasar, ¿no? O sea, inevitablemente va a pasar, y, y van a ser momentos muy, muy importantes para mí. Cuando se muera, sí, cuando se muera Jerry Seinfeld, cuando se muera Björk, cuando se muera Jodorowsky, van a ser momentos fuertes para mí. Pero bueno, eso, me parece que esa fachada, digamos que mainstream y tal, que tenía la Barbie, o sea, la película de la Barbie, de repente con ese final, ¿no? Y bueno, y con todas las cosas que pasan en esa película, siento que al final es muy simbólico el hecho de Barbie yendo al ginecólogo porque, bueno, me parece que, como dije en el newsletter, es uno de los síntomas de crecer para una mujer, ¿no? O sea, por lo menos para una mujer cis. Entonces, eso, ¿no? Como todos esos procesos ginecológicos y uterinos por lo que pasamos las mujeres cis, son la pérdida de la infancia, y ver a la Barbie pasar por eso es un poco como que nos dio permiso de ser adultas, ¿no? O sea, como que, ok, te mantuve en este rato en esta fantasía y tal, a pesar de lo cruda que pudo llegar a ser en algunos momentos, pero no, suelta la fantasía. Y bueno, y todas estas vainas, todos estos tributos a Dragon Ball, a mí me parece que son rituales colectivos para que los hombres puedan soltar a la figura de Dragon Ball y de Goku y de toda esa vaina. Me parece muy interesante, me parece muy profundo, como que quizás más profundo de lo que me debería parecer, o más profundo de lo que es realmente, o más profundo de lo que la gente piensa que es. Pero a mí me parece que este evento está haciendo un clic inconsciente colectivo, o espero que lo haga, ¿no? Espero que lo haga. Y bueno, si es inconsciente, no tienen por qué saber qué está pasando. O sea, va a pasar sea como sea, ¿no? Esta vaina ya la inventó Jodorowsky, esto se llama psicomagia. Y es a través de un ritual simbólico, a través de una acción simbólica, superar algo, soltar algo, sanar un trauma, etc. ¿Has escuchado Fosora? Sí, lo escuché. Me gustó. Pero claro, Björk cada vez se vuelve más abstracta, y bueno, o sea, me tomo un esfuerzo extra poder como conectar, pero obviamente, o sea, siempre hace vainas arrechísimas. Y Fosora me pareció brutal. Y ese rito es importante, hay que aceptarlo. Y ese rito es importante, hay que aceptarlo, porque luego te conviertes en algo que no crecerá nunca. Y he conocido gente así y no es bonito. Sí, exacto. Hay que crecer. Que suelten la figura de poder y acepten que les gusta el pain. Y sí. Bueno, la psicomagia es eso. La psicomagia es algo que inventó Alejandro Jodorowsky, el cineasta, escritor de cómics, tarotista, escritor, ¿qué más? Maestro, gurú, ¿no? Que artista rechísimo chileno, que es eso, ¿no? Que es una forma de sanar traumas, sanar cosas, sanar
peos que tenemos en la cabeza, complejos, vainas, a través de acciones simbólicas, ¿no? De unas especies de performance, ¿no? Está muy relacionado con el performance artístico, ¿no? Solo que tiene una, digamos que una finalidad clara, que es que a través del poder del símbolo tú puedas sanar ese peo que tienes, pues. Muchas vainas de enterrar fotos de gente y después, no sé, plantar un árbol y, o sea, como muchas vainas así. Él tiene un libro que se llama Psicomagia, que coño de la madre yo lo tenía en físico y se lo regalé a una amiga que nunca lo leyó y seguramente lo botó. Y bueno, y lo perdí, pero eso lo vendían mucho en las tiendas Nacho y en esos tipos de tiendas así se encontraban mucho los libros de Jodorowsky. Entonces sí, yo pienso que es eso, ¿no? Como un rito colectivo psicomágico, también para que los hombres se den el derecho de sentir, ¿no? Porque, o sea, esto, digo, es una noticia que da tristeza. A los chamos le debe dar tristeza este peo, ¿no? O sea, es algo triste, no es, y entonces pienso que, o sea, el hecho de que se haya como hecho una noticia tan grande y hecho una cosa tan masiva, bueno, da un permiso colectivo, coño, no sé, a llorar, a, ¿sabes? Verga, yo he visto unas vainas que a mí me conmueven y yo ni siquiera veía Dragon Ball. Esta imagen que puse en el newsletter del funeral de Akira Toriyama, y están todos los personajes. O sea, marico, a más de uno se le debe haber caído una lágrima. Se le debe haber caído una lágrima viendo esas imágenes o viendo vainas respecto a eso, ¿no? Entonces, yo nunca sé si se dice respecto o con respecto. Coño, entonces yo intenté hacer psicomagia allá en Chile por voluntad propia. Chama, yo en Chile fui literalmente una tripona. ¿Cómo así? ¿Qué es ser una tripona? ¿Es una palabra chilena? ¿Tú eres tripona? Sí, yo siento que hacemos psicomagia mucho en la vida. Lo que pasa es que no nos damos cuenta o a veces no lo hacemos ni siquiera voluntariamente, ¿no? Pero sí, o sea. Y bueno, eso. Luego también en el newsletter hablo de que ya como que a nuestra generación de los millennials pues nos toca soltar la infancia, pero al mismo tiempo, coño, está recho soltar la infancia en un momento de la historia donde ser adulto es tan difícil, ¿no? Y, o sea, nuestros padres a nuestras edades tenían casa propia, carro propio, hijos, vaina y tal, o sea, y uno aquí, ¿sabes? Resolviendo, literalmente. No tenemos ese tipo de abundancia, no es una misma época, digamos que en términos de situaciones económicas, o sea, pasamos por una pandemia, todo está muy jodido, entonces, sí, o sea, no juzgo a las personas que, no juzgo a las personas que necesitan refugiarse en la infancia, y yo también lo hago, y de hecho mis streams de gaming se van a llamar De vuelta a la infancia, porque sí hace falta eso, pero bueno, ni tan calvo ni con dos pelucas, pues, ¿no? No podemos negar la realidad, y bueno, y estas cosas simbólicas yo siento que nos ayudan a procesar de alguna forma, bueno, el hecho de que ya somos adultos. Era una golden retriever, quería tocar, fijación oral, curiosa, conversadora, andaba detrás de todo el mundo, haciendo juegos, siendo traviesa, buscándole conversación a todo el mundo y siendo sonriente. Fue una experiencia extraña interna para mí. Sabes que eso le pasa mucho a la gente cuando sale del país. A mí me pasó. Yo era una persona relativamente introvertida hasta que me fui a México.
Y bueno, y en México también estaba así como un Golden Retriever, en celo. Este, pero sí, creo que no, estar tan lejos nos libera de muchas vainas que el país mismo no sé, o sea, es un poco como un no me importa, sí, ¿no? Como que, pero es bello experimentarse de otras formas, ¿no? Y luego también irlo integrando a la vida propia si es posible, ¿no? O sea, pero sí, yo por ejemplo, me, o sea, esta soy yo post México. Antes, mi yo pre-México era una chama demasiado introvertida, penosa, y ahora soy completamente distinta. Ay, me estoy quedando ronquísima. Es porque ese día sentía que podía soltarme y no tenía la presión. Para mí toda Venezuela aún la siento como el patio del recreo de mi colegio. Exactamente, Brigitte. Es eso mismo. Es eso mismo, es eso mismo. Cuando una sale del país, uno dice, me sabe a culo todo, ¿sabes? Nadie, o sea, nadie me va a, o sea, no es que nadie te va a juzgar, pero, porque o sea, no podemos decir que a los venezolanos nos están juzgando, pero no es lo mismo, no es lo mismo, es como, es una experiencia diferente. Y más cuando son viajes y cosas así, ¿no? Como que típico que en las vacaciones, bueno, la gente saca otra versión de sí misma, ¿no? En los viajes, cuando no te conoce nadie, es un poco como la serie White Lotus. Ay, Brillito. Y la otra persona que esté aquí, que seguramente es José. Me duele, me está doliendo la garganta. Y creo que bueno, igual ya más o menos hice toda la tesis que quería hacer. Y creo que ya me voy a ir despidiendo. Que hablando de juicio, xenofobia sí presencia ya. Tú no puedes decir que eres de Venezuela, me imagino que quisiste decir. Sí, no, me imagino, claro, claro, claro. Y en Chile, verga, en Chile están arrechos con lo de la xenofobia de pana. Eso me da una tristeza enorme porque Chile es uno de mis favoritos de Latinoamérica. Yo quiero mucho Chile, la cultura chilena, tengo amigos chilenos, o sea, le tengo mucho cariño a ese país como para que nos traten así. Perú me sabe un poquito más a culo porque no tengo ningún tipo de conexión emocional con Perú, pero en Chile sí me duele. Igual, chimbo, stop xenofobia. Bueno, Brigitcita y la otra persona que está en el chat, que seguramente es José, me despido. Y si les digo la verdad, estuve casi a punto de quitar el stream así a mitad porque no sé, no me estaba sintiendo muy inspirada, pero ya salí de esto, ya pude hablar lo que quería hablar. Y gracias, Brigitte, por acompañarme y estar conmigo aquí en el chat y sacarme conversación de pana que te deberían contratar para este tipo de cosas, así como la gente que contratan para chatear en disco, deberían contratarte para este tipo de cosas. Conversation starter. Aunque bueno, contribuí a la causa porque me llegué un Nescafé que compraron para nosotras. Ay, Brigitte, gran huevo, nada. Si han visto cosas peores, no te preocupes. Normal. La venezolana chora. Bueno, Bri, dama de compañía, exacto, pero literalmente, dama de compañía de chat. Me suena conocido ese concepto. A mí me gustaría ser dama de compañía. Juas. Bueno, métele, Brigitte. ¿Qué te puedo decir? Acá no vamos a juzgar a nadie. Pero sí,
Bueno, Brillicita querida y la otra persona que está en el stream, que seguramente es José, los dejo por el día de hoy. Lo fino es que esto me quedó grabado y bueno, lo voy a poder subir a YouTube. Te manda un besito, Brigitte, y a la otra persona que está en el chat.